foaki kiate kitautolu, ke tau kau fakataha ʻi he Sāpate mavahe ko eni. ʻAho 9 ʻo Mē 1914, naʻe fokotuʻu ai he loto ʻo e Palesiteni ko eni Woodrow Wilson, ke hoko e ʻaho ko eni ke fakamanatu ai e ngaahi faʻē kotoa pē ʻi ʻAmelika ni. ʻE fusi e fuka ʻAmelika he fale puleʻanga kotoa pē, pea mo e ʻapi kotoa pē, ko e foʻi tuʻutuʻuni eni ko hono paasi. ʻApi kotoa pē, fusi ai e fuka ʻAmelika. Mo ha ngaahi ngāueʻanga ke fakahā ki he ngaahi faʻē kotoa pē ʻi ʻAmelika ni ʻa e talamonū mo e fakaʻapaʻapa ʻa e puleʻanga ko eni ki he faʻē kotoa, pea mo e feilaulau mo e ngāue kuo mou hanga ʻo fai. Ko hono ʻuhinga e ʻaho ko eni, ko e fakaʻapaʻapa mo e fakamanatu. Pea ʻoku ou fakamālō e faingamālie ʻo maʻu he pongipongi ni, fakataha pea mo e ngaahi faʻē ko eni. Mou pasipasi mai ki he ngaahi faʻē ko eni. Te ʻai ange ke ngali mou loto ki ai, pasipasi mai ki ai. Fakamālō ki he ngaahi faʻē ko eni pea ʻoku ou ʻoange talamonū, mālō ʻa e tauhi e fāmili, tauhi e fānau, fua kavenga ʻi he siasi. Pea ʻoku ʻomi pē kinautolu ke kau tanga. Ko e hā pē meʻa ʻoku lea atu e ʻEiki ki homou loto, mou lea. Meʻa ʻoku nau maʻu lea, lele nautolu he meʻa kehe, ko e natula pē kau vaivai. Ka ʻoku ou fiefia heʻenau haʻu ke mau kau fakataha he pongipongi ni. ʻIkai ke ʻilo ko e hā hono fuoloa. ʻIkai te tau toe fanongo ki he ngaahi leʻo ko eni. Lahi e ngaahi leʻo. ʻE tau eni mei 40 ʻi he siasi ni. ʻOku ʻikai te fanongo ki ai. ʻO e ngaahi faʻē, ʻoku ou lea ni ki he ngaahi faʻē ʻo e Siasi ʻAhofitu Tonga Airline. Ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki e faingamālie ko eni ke toʻo mai pē ha fakakaukau ke fakamanatu mai kia tautolu mahuʻinga ʻo e faʻē. ʻOku ʻikai ke puli ia ki ha taha. Talamai he tangata poto, he fakamānava, ko e meʻa kākā e matamata lelei, pea ko e vaʻinga e hoihoifua. Ka ko e fefine ʻoku manavahē kia Sihova, ʻe fakaongoongoleleiʻi ia. Ko e fefine ʻoku manavahē kia Sihova, ʻe fakaongoongoleleiʻi ia. Ke tau lotu. Laumālie, tāpuakiʻi hoʻo folofola. ʻEmau fakakaukau siʻi ki ai he houa ko eni, tuʻunga ko e ngaahi faʻē. Pea ke hoko ia ko e tāpuaki ki heʻemau moʻui, pea ke langilangi ai ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo homau Fakamoʻui. ʻAmanaki ke ʻosi e talavou mei heʻene ako, maʻu hono mataʻitohi, ko e MBA. Mataʻitohi he pisinisi. Naʻa ne tohi mai leva ki heʻene faʻē ʻo talaange, Mami, ko eni e maʻu hoku mataʻitohi ʻe tolu. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mataʻitohi ho hingoa. Pea tohi atu leva e faʻē ko eni, ʻofaʻanga, moʻoni pē hoʻo lau, ka ke fanongo mai. Mālō e ako. Ka naʻe ʻuluaki maʻu hoku mataʻitohi ʻaʻaku teʻeki fanauʻi koe. Ko Lesieli ho tuofefine, naʻe ʻuluaki fanauʻi ia ʻia koe. Pea maʻu leva hoku mataʻitohi. ʻOku tolu ho mataʻitohi, ka ʻoku ono hoku mataʻitohi. M, pea tohi atu leva e faʻē. MOTHER. Mother. Ke mahino ki he foha ko eni, ʻoku tolu pē hono mataʻitohi. Mālō e ako. Pea mālō feilaulau ʻa e faʻē ke ʻalu ako ke maʻu. Ka naʻe ʻikai ke mahino kakato ki ai. He talaange he faʻē, ʻoku lahi ange ʻeku mataʻitohi. Pea naʻe ʻuluaki maʻu pē ʻe he fānau. ʻE siasi, fānau, ʻoua naʻa ke fakakaukau hoʻo ʻalu ʻo lahi ho mataʻitohi, te ke poto ange koe hoʻo faʻē mo ho tamai. Ko e mataʻitohi lahi taha eni. ʻOku hanga ʻe he puleʻanga ko eni ʻo ʻAmelika. ʻO ne ʻoku kehekehe ʻū ʻaho ki he ngaahi puleʻanga, ka ʻoku fokotuʻu e ʻaho ko eni ke fakamanatu ai e ngaahi faʻē. Ko e lea ʻiloa foki eni ia ʻa Palesiteni Abraham Lincoln. He ʻaho ko ē naʻe fakanofo ai ko e palesiteni e puleʻanga ko eni. Naʻa ne pehē, pehē ange mai, ʻoku kei moʻui ʻeku faʻē, ke haʻu ʻo nofo he sea ko eni, kuo hanga ʻe ʻAmelika ʻo fakalangilangiʻi au. He ko au he ʻaho ni, ka naʻe taʻua ʻeku faʻē. ʻUhinga, ʻikai ke mei hoko au ko Abraham Lincoln, ka naʻe taʻua ʻeku faʻē ko Nancy. Faʻē, pehē ha tokotaha, ko e saliote pēpē ʻa e faʻē, ʻoku ne pēpē tama ai ʻa e kau pule ʻo e māmani ko eni. ʻOku puleʻi he saliote ʻa e faʻē ʻa e māmani ko eni. Ko e half pāuni, ko e half pāuni ʻo e faʻē lelei, ʻoku tatau ia mo e pāuni ʻe taha ʻo e faifekau lelei. ʻI heʻena fua tautau pea mo e fakamānava ko eni, mamafa ange faʻē he faifekau. Ko e lēsoni hono ua, ko e talanoa ʻiloa. Ko e talanoa ia kia Mōsese pea mo e faʻē ko eni ko Siokāpeti. ʻI he tohi ʻa Nōmipa vahe 26 veesi 59, ʻoku ʻi ai e kiʻi summary e fāmili ko eni. Nōmipa vahe 26 veesi 29. Fiemaʻu pē ke fakamanatu ia kia tautolu he pongipongi ni, ʻi heʻetau fakamanatu e Sāpate ko eni. Nōmipa vahe 26 veesi 29. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e hingoa ʻo e ʻunoho ʻo ʻAmilami ko Siokāpeti, ko e ʻofefine ia ʻo Līvai. Pea naʻe fanauʻi ia ʻe heʻene faʻē kia Līvai ʻi ʻIsipite. Fanongo lelei. Pea naʻe fanauʻi ʻe ia kia ʻAmilami ʻa ʻĒlone, Mōsese, mo Meliame, ko hono tuofefine. Ko Siokāpeti, ko e ʻofefine ia ʻo Līvai. Ko Līvai ko e foha ia ʻo Sēkope. Tamai naʻe fanauʻi kātoa e fānau ko eni ʻi ʻIsipite. Lolotonga ʻenau nofo pōpula. ʻI he kiʻi tēniti ʻo e nofo pōpula ko eni, fanauʻi ai he faʻē ko eni ʻe toko tolu. Ko e lahi ko ʻĒlone, ko e taulaʻeiki lahi ʻo ʻIsileli. ʻUluaki. Ko hono ua ko Mōsese, ko e palesiteni lahi ia ʻo e fānau ʻo ʻIsileli. Ko e siʻisiʻi, ko e taʻahine, ko Meliame, ko e palōfita ia ʻi ʻIsileli. ʻIloa pē ʻa e fānau ko eni, honau tuʻunga mo honau langilangi. Ka ʻoku ʻikai ke tau talanoa ʻiloa ʻa e faʻē ko eni. Pea mahalo ko hono ʻuhinga ia, fakakaukau e kau taki ke tuku ʻa e ʻaho ke fakatokangaʻi he fonua lahi ko eni ʻa e ngaahi faʻē. He ʻoku tuʻu e kau tangata ʻiloa ʻi muʻa, ʻo hangē ko e lau, kae ngalo ʻa e tokotaha ko ē ʻi mui. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fai hono poupouʻi, hono lotua ʻa e faʻē, ʻa e fānau ko eni. Ke hanga fakaʻuta ange siasi, Ko e nofo ʻa e faʻē ko eni pea mo ʻene tamasiʻi, mo Mōsese, ʻi he kiʻi tēniti he fale pōpula. Fāʻuta atu ki he kiʻi tēniti, vela he toafa, he nofo pōpula. Ka naʻe ʻikai ke ngalo he faʻē, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻia Teutalōnome vahe 6, ki he mātuʻa, ʻa ia ko e faʻē, akoʻi ʻeku fekau ki he fānau kotoa pē ʻo ʻIsileli. Tohi ia he pou ho fale, tohi he ʻato, ʻā pea mo e mohe, kātoa ʻa e akonaki ko eni ʻe fai ke ʻilo ʻi he tupu he fonua hīteni ko eni ko ʻIsipite. Ko e laka ki hē ko e fuʻu ʻīmisi tamapua. Ko e sio ki hē ko e tamapua. Pea aʻu ki he ʻea, namu tamapua pē mo ia. Ka ko e hā e meʻa ʻoku haʻu ai ʻa e tenga lelei ko eni? Ko e fakakaukau, ko e pulopula lelei te ne ʻomi e utu taʻu lelei. Ki ha kiʻi tēniti ngali palakū, masiva mo tuēnoa, ʻa e faʻē mo e fānau ʻe toko tolu. Fāʻeleʻi ʻIsipite he ʻātakai ko eni. Pea ko e talanoa maheni ko eni ʻo Mōsese, ʻa e siofi he kiʻi tuofefine ko eni, ʻa e ʻalu e kiʻi vaka puha ko eni, mo e haʻu e ʻofefine ʻo Felo ʻo ʻilo. Naʻa ne vave tuʻu pē ʻo kau he sio. Pea talaange leva, ʻilo pē ko e Siu. ʻUluaki lea ange pē ia. Teʻeki lea ʻofefine ʻo pehē ange, ʻe fiemaʻu ha fefine, ha faʻē toutama ʻIsileli ke ne tokangaʻi e tamasiʻi. Talaange he ʻofefine, ʻio, ʻalu ʻo kumi mai ha faʻē toutama ʻIsileli ke tauhi e tamasiʻi ko eni maʻaku. Pea haʻu leva e kiʻi taʻahine, haʻu pē ki heʻene faʻē. Ko Meliame, haʻu pē ki heʻene faʻē. Sai, haʻu, ʻalu ʻene faʻē tauhi. Taʻu ʻe 12 pē. Pea ʻave ʻa Mōsese ki he fale fakaʻofoʻofa taha, palasi ʻo māmani kātoa, he ko ʻIsipite ʻoku pule ki māmani he ʻaho ko eni. ʻAve ki ai e tamasiʻi ko eni. Taʻu ʻe 28, taʻu ʻe 12. Ko e nofo fakakaukau. Taʻu ʻe 12 mo ʻene ʻalu ʻo nofo he taʻu ʻe 28. He palasi mo hono masani mo e tauhi ia ko e Pilinisi Kalauni, ke hoko ia ko e tuʻi ʻo ʻIsipite. ʻA e tenga naʻe tō he faʻē ko eni. Tō he faʻē ko eni ʻa e tenga. Ke mahino pē he fakamatala, ʻa e fakamalava ʻEiki, naʻe akoʻi ke ne ʻilo ʻoku ʻikai totonu ke lotu ia ki ha tamapua. ʻĀtakai e ʻū tamapua, ko e ʻOtua, neongo ʻetau nofo pōpula, ko e ʻOtua ko ē ʻo ʻIsileli, ko Sihova ia ko e ʻOtua moʻui. Tō e tenga he loto e kiʻi tamasiʻi, faʻē, ʻoua ngalo ke tō e tenga. He talamai he poto, Lea Fakatātā vahe 2 veesi 6, akoʻi ki he tamasiʻi ʻene kei siʻi, pea ka hoko ia motuʻa he ʻikai ke mole ia mei ai. Ko e ʻuluaki ʻapiako e kiʻi tamasiʻi, taʻu 1 ki he taʻu 7, ko ʻapi ia, ko e faʻē ia. Ko ia ʻa e palesiteni e ʻuluaki ʻunivēsiti ki he fānau, ko e faʻē. Ko koe ia ʻoku ke palesiteni. Kimuʻa ke toki ʻalu atu ia ki he primary mo e hā ʻū ako. ʻAlu ai ki he ʻunivēsiti. ʻAi talamai heni. Talamai he poto Solomone. Akoʻi e kiʻi tamasiʻi heʻene kei siʻi. Tō e tenga heʻene kei siʻi. Mōsese foʻi taʻu ko eni ʻe 12. ʻOsi mahino ki he faʻē ko eni ʻe ʻave ʻene tama ki he palasi. Ka ne akoʻi fakahinohino ki ai. Ko e ʻikai ha ʻotua ia. Ko Sihova pē ʻOtua, ko e ʻū ʻotua tamapua eni ia. ʻOtua mate, ko e fuʻu ʻīmisi pē, mate, hala ke mānava, hala ke fanongo mai, ko Sihova pē. Pea ʻalu ʻa Mōsese ki he palasi. Talamai he Hepelū vahe 11. Ko e tui ʻa Mōsese, fakatokangaʻi. ʻA ia ko e Naʻe tō he faʻē ko eni ʻi ʻapi. Naʻa ne fakafisinga ai ʻene hoko ʻo lahi ko e tuʻi ʻo ʻIsipite. Ka ne fili ke kaungā mamahi mo e fānau ʻa ʻIsileli, mo e kakai ʻa e ʻOtua he kiʻi taimi siʻi. Hepelū vahe 11 veesi 25, 26 mo e 27. Pea ko e 27 pē, he naʻe sio fakamamaʻu ia ki he totongi. ʻA kita masiʻi tau 12 ko eni, kuo ʻalu ʻo nofo pea hoko e taimi e fili, ko e fili mahuʻinga taha eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia te ne maʻu e faingamālie ko eni ke fili ko e tuʻi, Pilinisi Kalauni. ʻOu, te te fiefia. Mōsese, ʻikai. Naʻe tō e tenga ko eni ʻi he kiʻi lalo tēniti he nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Faʻē, ʻikai te ʻi ai haʻate ngāue. Mahuʻinga. ʻO hanga he ʻEiki ʻo ui koe ki ai. Ko e lea ʻa Mōsese, ko e koloa mo e nāunau ʻo ʻIsipite ʻe ʻosi pē ia. Ka ʻoku ou sio fakamamaʻu, naʻe fakamahino pē he faʻē ko eni, ko hotau ʻOtua ʻe ʻaʻahi mai ia ke ʻave kitautolu. ʻO neongo ʻoku tau nofo pōpula, ʻe ʻaʻahi mai hotau ʻOtua. Talamai he lēkooti, hala ha tangata ʻi he lalo laʻā ko eni, tatau mo Mōsese. Ko Mōsese pē kuo lava sio fofonga ki he ʻOtua. Mōsese, ʻikai te ʻi ai ha taha tatau kia Mōsese. Pea ko e success e faʻē ko eni, foʻi toko tolu kātoa, meʻangāue kātoa kinautolu he ʻOtua. ʻĒlone, Mōsese, pea mo Meliame, hona tuofefine. Faʻē, ʻikai te ʻi ai haʻate ngāue. Mahuʻinga ange pea lahi ange. Ko e ʻaho eni e fakamālō. Hangē ko e lau ʻa e punake. Heʻikai ke ngalo ʻa e lotu ʻa e faʻē. Ko au he ʻaho ni, ka naʻe taua e lotu ʻeku faʻē. Naʻa foki mei Fultoni, tau toki ʻekeʻeke leva ke ʻilo. Tupu hake pē ʻi Haʻapai, ʻikai ke u ofi, ko ʻeku faʻē mei Vavaʻu. Ko ʻene tamai mei Mangia, ko ʻene faʻē mei Mataika. Pea toki ʻilo leva, tā ko ʻeku faʻē ko e fefine ia ʻa e faifekau ko Tupou Palo. He Siasi Tonga Tauʻatāina. ʻEne tamai, Sonitane. Ko e ʻaho ni ko ē naʻa ke ʻalu ai Tonga, naʻa ku haʻu pē matai. ʻO tangi pē ʻo lotu atu maʻau. He kuo u ʻalu ki Fultoni, ke u ʻalu ʻo ako faifekau. U feohi mo ʻeku faʻē, pea ko ʻene tohi maʻu pē kia au. Naʻa ne ngāueʻaki, ʻohovale au, ʻoku maʻu ʻene tohi pē tamai. ʻIkai ke toe ʻai mai hoku hingoa. Ka ne ui pē au ko e faifekau. Pea u pehē ange leva ki heʻeku faʻē, Fifita, hā e meʻa ʻoku ʻikai ke toe ui ai hoku hingoa? Ke ui au ko Sonatane naʻa ke hanga. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo ia au ʻene lea mai. Sonatane, kuo ui koe ia he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻeku tama koe. ʻIkai ke u toe ʻekeʻeke heʻene ʻuhinga. ʻIkai ke ne toe ui hoku hingoa Sonatane. Ka ne ui pē faifekau. Ne ui pē au ko e faifekau. Ka nau talaange ai ui pē hoku hingoa. Ko e lotu ʻa e faʻē. Re tamai Sonatane. He Sāpate kotoa pē ʻoku hoko ai, he uike ʻoku hoko ai ho ʻaho. Ko e ʻalu ʻo foaki e meʻaʻofa ki he ʻEiki. Maʻau. Mo hoʻo ngāue. Pea ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻOku moʻoni, ʻIkai ke lava ke tau totongi fakafoki ki he faʻē kotoa pē ʻoku tau tupu ai, ʻa e feilaulau mo e ʻofa ʻoku ne hanga ʻo fai maʻatautolu. Ko e ʻaho eni, kuo tuku he fonua ko eni. ʻE ngaahi faʻē, ʻoku pehē e poto, ko e fakaʻofoʻofa mo e hoihoifua, ko e vaʻinga pē. Ka ko e fefine ko ē ʻoku manavahē kia Sihova, ʻe fakaongoongoleʻi ia. ʻA e fefine ko ē falala ki he ʻOtua, pea akonekina ʻene fānau he hala ko ia. Ko e talanoa fakaʻosi ʻoku ou fie fakamanatu he pongipongi ni. Ko Susana Uēsilē, ko ʻene fānau naʻe toko 16. Ko Sione Uēsilē, ʻoku pehē he fakamatala, ko e tama eni naʻe ofi ki he faʻē ni, pea lahi e taimi ʻoku na feohi, pea lahi taha ʻene lotu mo ia ʻi he kātoa ʻene fānau. Kātoa ʻene fānau. ʻI he pulopula, kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku ne fiemaʻu ha fuʻu ʻufi ke foha mo lahi, ke hoko ko ha polopolo ki he houʻeiki pe ko e haʻa lotu, te ne keli ke loloto, pea keli ke fālahi. Pea ne fakapapauʻi ʻa e pulopula, ko e pulopula lelei, ke tō he fuʻu ʻufi ko eni. Pea ʻe tupu pē ʻa e ʻufi kātoa te nau foha, kae kehe pē ʻene foha ʻaʻana. Feʻunga pē ia ki he polopolo ke ʻave. Pea ʻoku laukau ʻaki ʻe ia, ʻe he tangata ko eni, he ʻomi ʻa e ngoue, ʻa e ʻū maʻala ke fai hono fakaʻaliʻali, pea tuʻu leva ke ne laukau ʻaki ʻa ʻene fuʻu ʻufi. Faʻē, ʻoku te u fai e polopolo ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ʻufi. Ko e utu taʻu ʻa e ʻOtua, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū. ʻE foki mai ʻa Sīsū ke ʻave ʻene polopolo mei māmani. Faʻē, ko e faʻē ʻoku manavahē kia Sihova. Ko ʻeku lotu hanga ʻe he ʻEiki ʻo foaki atu e mālō ki he ngaahi faʻē ko eni, kuo fai ʻa e feilaulau. Ki he ngaahi faʻē ko eni ʻoku kamata hake, ko e faʻē, ʻoua naʻa ngalo. ʻOua naʻa tala mai ko e faʻē ʻoku manavahē kia Sihova. Fakamuʻomuʻa e ʻOtua, akoʻi e fānau ʻenau lēsoni faka-Sāpate, fai pē ʻenau lotu. Ke mahino pē kia nautolu ʻa e meʻa ʻoku nau tui ki ai. He te nau lahi ʻo ʻalu, pea neongo ʻenau tō mo humu, ka ʻikai ke mole ʻa e meʻa ko ia naʻe akoʻi ki ai ʻi ʻapi. Tokoni atu ki ai e siasi ʻi he fepaki fakaʻosi kae tautefito ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko e moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, kuo ui kitautolu ki ai, ke tau tuʻu ai. Naʻa ko ia ki he fānau. ʻOua te ke sio ki heʻene fetōkaki, ko e tenga ia ʻoku ʻi loto ia ʻe tō ai. ʻE tupu ia, he ʻikai taʻetupu ia, he ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Lotu pē koe ke ʻuha mai, ke ʻuha mai. ʻUha mai ʻa e vai ke fuʻifuʻi ʻa e pulopula ʻoku ke hanga ʻo tō. Ke hoko e ʻaho ko ē te ne fakapapauʻi ai ko e hā e meʻa te ne fai ʻene moʻui, he ʻikai ke ngalo ai. Kia Sōkapeti, naʻa ne ʻosi ʻilo pē ʻe ia, ko e ʻalu ʻene tama ki he fuʻu feituʻu hīteni. Pea ko e ʻahiʻahi ko ia ʻikai ke malava. Ko e mālohi pē mei he ʻOtua. Naʻa ne hanga ai ʻo ʻave ʻene tama ki he ʻEiki. Ngaahi faʻē, ʻoua ʻe fiu. Fakamālō kia moutolu e ngaahi faʻē ʻoku fai hono lotua e siasi. ʻOua ʻe fiu he lotu. Manatuʻi, ko e lotu he nima ʻo e tui, ʻoku ne fakaava e falekoloa ʻi loto hēvani. Ko e lotu pē, ʻoku ne fakaava e falekoloa loto langi ʻi he tui. Pea ʻoku ou lea pē ʻi Petelesemani. Petelesemani. Ko e matapā eni ki langi. ʻOku ʻikai ke ke fai ai ho loto, ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Siʻi ngaahi faʻē, mālō e ngāue. Ko e lotu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi kimoutolu. ʻA e fanga sipi matamata lelei kuo tupu hake ʻi ho fale. ʻOua ʻe vaivai. Mālō he fili e ngaahi tapa. Toho pē mo tuʻu. Fakahinohino. Lau ki ai e folofola. ʻAlu ki ai e lēsoni faka-Sāpate. Ko eni e meʻa te ne fokotuʻu ai na. ʻE hoko e ʻahiʻahi haʻa. Tau fiemaʻu ke tau kau fakataha. ʻE hoko e ʻaho ko ia, ʻe tānaki ai e fānau ai. Tau kau fakataha he ʻapi mo hēvani. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tala. Manatuʻi, ko e pulopula lelei ʻe maʻu ai ʻa e ututaʻu lelei. ʻĒmeni. Siʻi ʻaho eni ʻo e faʻē. Siʻi faʻē kei tuʻu tai pē. Hoʻo ako mo hoku taʻitala, he ko Sīsū ʻa e falalaʻanga. Siʻi faʻē ʻoku ne kei lea hoʻo kata ki he faingataʻa. ʻInumelie pea mo e kona, he ko e ʻEiki ne ke manatua. Tuku ho nima kiate au, loka ʻo e ʻofa ʻeku manatu, siʻa faʻē kuo ne mohe, ko e mālōlō ʻo tatali pē. ʻEku faʻē, ʻe ʻikai ke ngalo ʻa hoʻo lea ʻi hoku loto. ʻO manatua ē, haʻu moʻoni lotu maʻu pē. Kei tuku mai hota faingamālie, he ko e ʻEiki te ne haʻu vave. Tuku ho nima kiate au, loka ʻo e ʻofa ʻeku manatu siʻa.